Shibuku shanda ndidilo. Sura makumigawidi kuiranrano 25. Mbeleko wa Ismaila. Ashishidi shibuku shambeleko wa Ismaila. Mwanashe jwa Ibrahima jwa weleshe nagara kabolo na Ejipitu jwa Sara. Gadi agamena gawanashe wa Ismaila. Gelembe gwe kumila gawandanda mpaka wamberi. Anebayote mwanashe jwa ndanda jwa nume jwa Ismaila. Akedari, Adibieli, Amibisama, Amishama, Aduma, Amasa, Adadi, Atema, Ayeturi, Anafishi, na Akedema. Wadiji wanyawa wanashedi kumikwira wawidi doze wa Ismaila. Wawelema mwenye gangorio ryao, mirijao ni marakara gaboshele mena gao. Pele, Ismaila walamile yaka, dishila ni 13 kuirandrana ibidi. Sentu 37. Wawile ni wabite kuja kwa wanganya na shimakolo wao. Mibeleko jao jatami dishishe kushilambo shakutioshila kwa vila, kwa Ashuri, pakubandika na nempika wa shilambo shaku Ejipitu. Ubande wawakuja kwa Ashuri. Ni waleka angene katame kakwe ni mibeleko jine ja Ibrahima.